Ыран Чӑваш Енри Республика кунне халалланӑ тӗп ӗҫсем пуҫланаҫҫӗ. Уяв халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗсемпе, юрӑ-ташӑпа пӗрлех ӗҫлӗ пулӑмсемпе те пуян. Шупашкарта кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем экономика форумӗ иртет. Финанс пӗлӗвӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене вара регионсем хушшинчи пӗрремӗш конференцире сӳтсе яврӗҫ. Вӑл наци вулавӑшӗнче иртрӗ. Паянхи кун финанс ыйтӑвӗсене чухлани пурне те кирлӗ. Ҫакӑ ҫынна укҫа-тенкӗ перекетлеме те, ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма та май парать. Конференцие ирттерме вара пирӗн республикӑна ахальтен суйламан. Апла пулсан чӑвашсенчен тӗслӗх илмелли чылай. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха Чӑваш Ен Раҫҫейӗн ытти вун-вун регионӗнчен? Республикӑра вак тата вӑтам предпринимательство аван аталанать. Усламҫӑсене финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшса пыракан пӗрлешӳсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян республикӑра пурӑнакан кашни ҫын финанс пӗлӗвӗн шкулӗнче вӗренме пултарать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен финанс пӗлӗвне ӳстересси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ятарлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫул уҫса пырасси.